hemos escuchado las bellas notas de nuestro himno nacional de Guatemala. A continuación, el saludo entre ambas escuadras, tanto jugador de barrio como jugadores de San Valentín. El saludo entonces entre ellos, para que luego se venga la gran final. Eso, se saludan, deseándose buena vibra. Son 90 vibrantes minutos de fútbol que se van a venir a continuación. En esa final esperada por toda la gente sanfranciscana, se va a entregar premio al portero haber vencido, al máximo artillero, al campeón, subcampeón, tercer y cuarto lugar. Gracias a los niñas y niños por su participación. La final, no hay tiempo para Mati, el árbitro, vámonos. Arrinco la gran final. La esperan. Gane el mejor. Ya se arruinó el partido. Y ataca. Y falta en el camino fuera del área. Y el árbitro. Y over tarjeta amarilla. En el bar. Aquí tiene la repetición. Ludwig. También tiene Mario en el bar. Hay dos bares aquí. Uno y dos. Ah, sí. Penal, dice el árbitro. Penal. Se va a marcar a favor del cuadro de San Valentín, sí señor. El Capi, Rudy Carías. El Capi. Sí señor. ¿Qué dice ahí? Que le den la pelota. Queremos que gane San Valentín. Atención. Está frente Rudy Carías. Tiene al frente a Daniel Armando Aragón, el guardameta, jugador de barrio. Atención, nadie tiene que estar en el área grande de la 1650. Solo frente al portero, ahí está el capitán Carías. Viene. Adentro esa pelota, gol. Muy bien, ahora sí. Ahí estamos en vivo. Vamos, dice el árbitro. Que arranco el segundo tiempo. Y está ese desfile folclórico. Acá, por motivo de feria, viene la pelota José Chaeta. Equivocó el pase, la tiene otra vez el cuadro San Valentín. Y va a cerrar aquí a medio. Viene la pelota el cuadro San Valentín. Abrió por la derecha, viene José González. Allá va José, cruza la pelota. Cuidado porque lo tiene San Valentín, le pegó. ¡Gol! Elida Cardona, ahí está la pelota de nuevo, la recupera, le taponean y sigue el equipo Guillermo Chol, jugador de barrio con la pelota, Guillermo Chol, Almeño otra vez con la pelota, mete un servicio largo buscando a Ochaeta, José Ochaeta, golazo, gol de la chicharra menor.